بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ТӀаккха: وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Оцу аяташ тӀе кхаьчнера вай, имам аль-БагӀави тафсир деш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ХӀокху аяташкахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ТӀаккха аша элира-кх, яъни оцу бану Исраилс аьлла хилла-кх: «ХӀай Муса, — аьлла, — тешшане а тешар долуш дац тхо хьох, тхайн бӀаьргашна АллахӀ схьагаллалц», — аьлла. Цу минотехь къестуьйхира шуна, шуна ган а гуш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла деллачул тӀаьхьа дендира шу. ТӀаккха АллахӀ боху: оха шу баркалла долуш хилийтархьама. Яъни АллахӀ Ша шу дендира боху шу деллачул тӀаьхьа, шу АллахӀана шу баркалла олуш хилийтархьама. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: марханашца ӀиндагӀ дира оха шуна тӀехула. Манна олуш, яъни и манна олуш мерза даар хилла иза, иштта тӀаккха царна хьоза ду иза, и хьоза билггал дийр ду вай тафсирангахьа. Цунна жижиг а, яъни иза даийтира шуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ша шуна и цунна жижиг даийтира боху стигалара. ТӀаккха АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: оха элира-кх шуьга, боху АллахӀ, оха шайна делла рицкъ даа шайна, аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: тхуна ца дира цара зулам, шаьш шайна дира цара зулам. Цара дина долу зулам шаьш шайна дина дара иза, боху. ХӀокху аяташкахьа имамул БагӀавис боху: قوله تعالى, АллахӀан дош: وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، وذلك أن الله تعالى أمر موسى عليه السلام أن يأتيه في ناس من بني إسرائيل. Иза маца дара хьуна аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар динера Мусага, Ӏалайхиссалам, оцу бану Исраилах цхьа нах балош вола аьлла, يعتذرون إليه من عبادة العجل, шаьш оцу эсан Ӏибадат дарна бехказбуьйлуш хилла болу. Шаьш Муса, Ӏалайхиссалам, оцу АллахӀца, АллахӀ шайна хӀоттийна йолу хан, цигахь АллахӀига, АллахӀ воцчу иза ваханчу хенахь, АллахӀца къамел дан ваханчу хенахь, цара и эса шайна Ӏибадат дарна, и эса лаьцна цунна Ӏибадат динчу хенахь, церах цхьаболу нах, уьш бехказбийла буьйлабеллачу хенахь, оцу бехказбуьйлуш хилла болу церах цхьаболу нах балош, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вола элира цуьнга. فاختار موسى 70 رجلا من قومه من خيارهم. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, оцу шайн къомах хилла болчерах, церах 70 стага, церах уггар тоьлла верг хьа а хаьржина, уьш бигира цо цига. فقال لهم, цо цаьрга элира, тӀаккха уьш хьахаьржира цо дуьххьара, цул тӀаьхьа цо цаьрга элира: صوموا وتطهروا وطهروا ثيابكم, аьлла. Аша марханаш кхобийла, аша цӀано йойла, шайн бедарш цӀанйойла аша, аьлла. فقالوا، ففعلوا, тӀаккха цара шайна омар динарг дира. فخرج بهم موسى إلى طور سيناء لميقات ربه. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, цаьрца аравелира ТӀур Сайна олуш болу лам болчу, لميقات ربه, яъни кхузахь لميقات ربه аьлча шина маьӀнагахь лело йиш ду хӀара дош. ТӀаккха ша микъат бохуш долу дош, иза цхьана меттиг юьйцучу хенахь, цхьанхьа вовшах кхетар ду-кх вай аьлла хуьлийла иза. Я, масалан, хьаьж дечу хенахь йолуш йолу микъаташ, ихьрам доьхкуш йолу, иза цхьа билггал дина дазонаш ду уьш. Масалан, иштта لميقات ربه аьлча, яъни иза ХӀокху меттахьа вай вовшахкхетар ду, я хӀокху меттахьа АллахӀа вайга вистхир ву аьлла, оцу кепара и меттиг ю аьлла, ала йиш ю цигахь, иштта АллахӀа билгалйина йолу хан ала йиш ю. لميقات ربه аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна билгалйина йолу хенан, оцу ханна баьхкина уьш буьгуш веанера Муса, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха шиъ и маьӀна лело йиш йолуш ду цигахь. ТӀаккха шиъ и лелийчи, нийса хир ду иза. فقالوا لموسى, цара Мусага элира: اطلب لنا نسمع كلام ربنا. فقال لهم: أفعل. ТӀаккха цара элира: ХӀай Муса, ахьа АллахӀига дехахь, тхуна а цуьнан къамел, نسمع كلام ربنا, тхуна тхайн Дела къамел хезар долчу кепара, яъни тхуна тхайн Дела къамел хазийта дехахь АллахӀига Ӏазза ва Джалла аьлла. فقال لهم: أفعل. ТӀаккха Мусас дика ду, ша и дийр ду, яъни ша доьхур ду АллахӀига. فلما دنا موسى إلى طور سيناء من الجبل, оцу ТӀури Сайна олуш болу ламман юххе иза ваханчу хенахьа, وقع عليه عمود الغمام. Цунна хьалхахьа мархенаха цхьа богӀам дӀахӀоьттира, мархенаха цхьа богӀам хилла, и богӀам хьалха дӀахӀоьттира цунна. وتغشى الجبل كله. И ша мел болу лам цунна хьалха дӀахьулбира цо. فدخل في الغمام وقال للقوم: ادنوا. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, оцу мархи чу а ваьлла, иза мархин и богӀаман чу а ваьлла, цо шеца болчаьрга элира: ادنوا, герга хила аьлла. فدنوا حتى دخلوا في الغمام. ТӀаккха уьш герга баьхкира, оцу мархан уьш чоьхьа бовллалца, وخروا سجدا. Цул тӀаьхьа АллахӀан сужуд деш вахьа ийгира уьш. كان موسى إذا كلمه ربه وقع على وجهه نور ساطع. ТӀаккха Муса вара хьуна, Ӏалайхиссалам, цуьнан Дела цуьнга вистхилчу хенахьа, цуьнан юьхь тӀехьа къеггана нуьр хьан гучуделира. Къеггана хьан нур хьан гучуделира. لا يستطيع أحد من بني آدم أن ينظر إليه. Оцу бану Адамаха, яъни адамашаха цхьа а цуьнга хьажалур воцчу кепара. Цхьа а цуьнга хьажа ца лора. فضرب دونهم الحجاب. ТӀаккха царна юккъехьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьиджаба хӀоттийра, пардо хӀоттийра царна юккъехь. وسمعوه هو يكلم موسى. ТӀаккха царна иза хезира, иза Мусага вистхуьлуша, هو يكلم موسى, иза Мусага вистхуьлуш, يأمره وينهاه. Цо Мусан, Ӏалайхиссалам, омар деш, цо цунна нехӀи деш, وأسمعهم الله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хазийтар: إني أنا الله لا إله إلا أنا ذو بك. Со ву-кх, إني أنا الله, со ву-кх АллахӀ, со воцург кхин цхьа а Дела вац, ذو بكة, яъни Макка сайн карахь ерг ву-кх ша аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И Макка кхоьллинарг ву ша, тӀаккха и Макка шен ю-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ذو مكة, и Макка шен ерг ву ша аьлла. Бакка бохуш дерг иза, хӀоцунна Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-дарра, иза Макка бохуш долу дош ду иза. ХӀоцунаха КаӀба йолуш йолу меттиг. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хазийтина оцу къамелах дерг: أخرجتكم من أرض مصر بيد شديد. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хазийтира, ша шу оцу Миср латтана тӀера ара ма даьхира, بيد شديد, чӀогӀа куьг царний, فاعبدوني, аша суна Ӏибадат де, ولا تعبدوا غيري. Со воцчунна кхечунна цхьанна Ӏибадат ма де аша. فلما فرغ موسى وانكفش الغمام أقبل إليهم. ТӀаккха Муса АллахӀига Ӏазза ва Джалла вистхила ваьллачу хенахь, иштта АллахӀ цуьнга вистхиллачул тӀаьхьа, انكشف الغمام, и марха, яъни оцу мархан хилла болу и бӀогӀама, иза дӀабелира, дӀаайбира иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أقبل إليهم, тӀаккха иза царна герга а вахана, ша хьабалийна хилла болу, шеца хилла болу, бану Исраил хилла болу и 70 стага, цо цаьрга элира, فقالوا, цара, أقبل إليهم, и царна герга вахара, فقالوا له, цара Мусага элира, Ӏалайхиссалам: لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Тхо хьоьх тешне тешар ма дац, ахь тхуна АллахӀ билггал хьагайтталц аьлла. Яъни جهرة бохуш дерг, معاينة аьлла, шайн бӀаьргашца шайна хьагайтталц аьлла. وذلك أن العرب تجعل العلم بالقلب رؤية. Иза муха дара хьуна боху имамул БагӀавис, Ӏарбоша تجعل العلم بالقلب, дагца долуш долу, дагца хӀотта долуш долу Ӏилма, цара иза лору رؤية, гар санна. فقال, тӀаккха, فقال جهرة, цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь хьахийна جهرة аьлла, ليعلم أن المراد منه العيان. Хаийтархьама, цунах лууш дерг билггала шайн бӀаьрсаца бохург дуй иза. فأخذتكم الصاعقة аьлча, أي الموت, валаро лецира шу аьлла. وقيل, цхьаболчара аьлла, نار جاءت من السماء, стигалара еана йолу цӀе яра иза, فأحرقتهم, тӀаккха цо уьш багира. فأنتم تنظرون، أي ينظر بعضكم إلى بعض حين أخذكم الموت. Шу вовшах хьоьжуш дара оцу валаро шу лаьцначу хенахь, шаьш леш а вовшах хьоьжуш хилла уьш. وقيل, цхьаболчара аьлла, تعلمون, шу хууш долуш аьлла. وأنتم تنظرون бохуш дерг, وأنتم تعلمون аьлла, шуна иза хууш долуш аьлла. والنظر يكون بمعنى العلم боху, и назар, и хьажар бохуш долу дош, يكون بمعنى العلم, Ӏилм бохуш долу маьӀнах хуьлу иза. فلما هلكوا جعل موسى يبكي. ТӀаккха уьш хӀаллакьхилчу хенахь, уьш беллачу хенахь, цо валийна волу и 70 стага, Муса, Ӏалайхиссалам, جعل موسى يبكي ويتضرع ويقول. Муса АллахӀе Ӏазза ва Джалла хьесталуш воьлхуш вара иза, цо элира АллахӀе Ӏазза ва Джалла. يتضرع бохуш дерг, иза, яъни, ша АллахӀан хьесталуш, цуьнга доӀа деш, АллахӀе баккъалла а дуьхьал чӀогӀа доӀа деш, тӀаккха ша يتضرع бохуш дерг, иза يبتهل аьлла маьӀна долу цунах. Иза يبتهل бохуш долу дош хӀун ду? Иза حينما اجتهد في الدعاء, доӀа даргахь, цо билггал чӀогӀа къахьоьгучу хенахь, баккъалла доӀа дечу хенахь. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, АллахӀе Ӏазза ва Джалла иштта доӀа деш, велха а воьлхуш, цо элира: ماذا أقول لبني إسرائيل إذا أتيتهم وقد أهلكت خيارهم. Ас хӀун эр ду бану Исраилига, со уьш болчу хьавеача, ахь уьш ма байина аьлла. Ахьа церах уггар гӀолехь берш ма байина хӀай, бохуш, АллахӀига кхайкхам бира цо, доӀа дира цо. ТӀаккха Дала Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-аллара: لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Хьайна лиъча, ахь уьш хӀаллакбийр ма бара, иштта а со хӀаллаквийр ма вара ахь, тхуна юкъара оцу хьекъал доцуш болу наха дина долу хӀума бахьана долуш а тхо хӀаллакдийдара ахь, аьлла, кхечу аятангахь иза деана ма-хиллара. Цул тӀаьхьа имамул БагӀавис боху: فلم يزل يناشد ربه حتى أحياهم الله تعالى رجلا بعد رجل بعدما ماتوا يوما وليلة. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, иштта АллахӀе Ӏазза ва Джалла доӀа деш кхайкхам бечу дӀа ма ца велира иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш денбаллалц, хӀора стаг цо денваллалц, уьш беллачул тӀаьхьа, يوما وليلة, цхьана денахь а, цхьана буьйсанна а. ينظر بعضهم إلى بعض, уьш вовшах хьоьжуш болуш, كيف يحيون, уьш ден муха беш бу. فذلك قوله تعالى, иза дара хьуна АллахӀан дош, ثم بعثناكم аьлларг, أحييناكم, оха шу дендира. والبعث, баӀс бохуш долу дош, иза хӀун ду? إثارة الشيء عن محله. Ахьа муьлхха хӀума шен меттара хьалагӀаттадар. Масалан, ахьа хӀоцунах бежан хуьлийла иза, адам хуьлийла иза, ахьа и шен меттара и хьалагӀаттийча, цунах аль-баӀс олу. ТӀаккха يقال, иштта цхьаболчара олу, яъни Ӏарбоша олуш лелош ду, بعثت البعير, аса эмкал хьалагӀаттийра аьлла. وبعثت النائم فانبعث, аса тӀаккха вижина Ӏаш верг меттах ваьккхира, فانبعث, тӀаккха иза хьалагӀаьттира иза аьлла. من بعد موتكم аьлча, قال Къатадас боху, أحياهم ليستوفوا بقية آجالهم. Къатадас боху, уьш денбинера, цара шайн йисан йолу Ӏожалла, шайн йисан йолу хан юй Ӏожалла тӀекхаччалц, иза чекхъяккхийтархьама цаьрга. ТӀаккха ليستوفوا بقية آجالهم وأرزاقهم. Цара уьш АллахӀа денбинера, цара шайн йисана йолу и хан дуьнен тӀехь яккха езаш йолу. Иштта царна АллахӀа яздина долу рицкъа иза кхочушдайтархьама цаьрга. ولو ماتوا بآجالهم لم يبعثوا إلى يوم القيامة. Шайн оцу Ӏожаллица уьш белла хиллехьара, шайн Ӏожаллица уьш белла хиллехьара, уьш а къематде даллалц юха гӀовттор бацара АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха билгал ма дара иза, шайн Ӏожалла тӀе а еана, балийтина ца хилла уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла делахь а, царна цунах масал гойтуш, царна цунах хьехам хуьлуьйтуш. لعلكم تشكرون, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу хилийтархьама АллахӀан шукар деш. وظللنا عليكم الغمام аьлча, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шуна тӀехула ӀиндагӀ дина марха хӀоттийра, и мичахь дара, في التيه, оцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш оцу аренгахь уьш битинчу хенахь, ат-тийх, вай хьалхо ма-аллара, иза еса аре ю-кх иза, цхьа а билгало йоцуш, хьо мича агӀор дӀаваха веза, нийса некъ мича агӀор бу хьуна ца хууш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна тӀехула и ӀиндагӀ дина марха хӀоттийра, يقيكم حر الشمس, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шуна тӀехула марха хӀоттийра, шу оцу малхан йовхонах лардеш. والغمام من الغم, тӀаккха и гӀамам бохуш долу дош, иза ал-гӀум бохуш долчун тӀера ду иза, ша гӀум бохуш долу дош мича тӀера ду хьуна аьлча, иза гӀум бохуш дерг агӀам бохуш долу дешна тӀера жамӀ ду иза. ТӀаккха, масалан, муьлхха а ша чекх са ца гуш йолу хӀуманах аьлла хьахдо-кх иза. Масалан, غم السحاب олу, мархано, тӀаккха оцу марха дӀахьулъелла аьлча, цунах цхьа а чекх хӀума гуш доцучу хенахь аьлла. وأصله, тӀаккха цуьнан асл хӀун ю, التغطية والستر, яъни ахь цхьа хӀума хьулдар ду-кх иза. سمي السحاب غماما لأنه يغطي وجه الشمس. ТӀаккха мархех гӀамам хӀунда аьлла? Цо малх буй, и малх, иза дӀахьулбо дера, وذلك أنه لم يكن لهم في التيه كن. Иза хӀунда дара хьуна аьлча, царна уьш оцу тийхьехь уьш болчу хенахь, оцу эрна арен тӀехь болчу хенахь, لم يكن لهم في التيه كن боху. ТӀаккха ша иза, хӀоцунах и киннун бохуш дерг, иза муьлхха а, яъни адам а шелонах, йовхонах ларвеш волу гӀишло ю-кх иза, масалан. Ша хӀоцунах, хӀокху вай хьаха ма-дарра киннун бохуш долу дош. ТӀаккха يسترهم، نعم، لم يكن لهم في التيه كن يسترهم. Уьш дӀахьулбеш а царна цхьа а, яъни оцу малхан йовхонах уьш дӀахьулбеш хӀумма дацара царна цигахь, цхьа а гӀишло яцара. فشكوا إلى موسى, тӀаккха цара Мусага бала белхира, فأرسل الله تعالى غماما أبيض رقيقا أطيب من غمام المطر. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна кӀай йолуш марха яийтара, иштта кӀеда йолуш, яъни цхьа хаза марха яийтина-кх царна, من غمام المطر, оцу догӀанах йолуш йолу марха. وجعل لهم عمودا من نور يضيء لهم الليل. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хӀоцунах иштта цхьа бӀогӀам баийтина, бӀогӀам боху ду, нуьрех, нуьре бӀогӀам баийтина, يضيء لهم الليل. Оцу нуьре бӀогӀамо царна буьйса серла йоккхуш. إذ لم يكن لهم قمر, хӀунда аьлча царна беттаза хилла боцан дера. وأنزلنا عليكم المن والسلوى, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أي في التيه. Оцу шу эрна арангахь долчу хенахь шуна АллахӀа и манна, салва олуш долу и рицкъ даийтар. ТӀаккха الأكثرون على أن المن هو الترنجبين. Дукхах болу Ӏеламнаха аьлла боху имам БагӀавис, и манна бохуш дерг иза ат-таранджабин ю боху иза. И таранджабин бохуш дерг иза хӀун ю аьлча, дитт тӀехь, цхьа йис санна дитт тӀе юьллуш йолу хӀума ю аьлла хьахдо иза Ӏеламнаха. Дитт тӀе цхьа йис санна, и раса санна тӀе юьллуш йолу хӀума ю иза. ТӀаккха кхин цуьнан маьӀна хӀун долу, тахана, масалана, юха ша цхьа сегӀаз санна Ӏовша а луш, хӀоцунах адаман пайденна йолуш йолу хӀума ю-кх иза. Тахана, масалан, базаршкахь иза Ладан олуш йовза-кх иза. Иштта оцу кепара цӀерца, масалан, оьрсийн маттахь оцу цӀерца йовзуш хӀума ю иза. Ша цхьа сегӀа санна йолу, цхьа кегий тӀулгаш санна долуш, Ӏовшалуш хӀума ю-кх иза. Иза дукхах болу Ӏеламнаха и ю аьлла иза боху имамул БагӀавис. وقال مجاهد аьлла: هو شيء كالصمغ كان يقع على الأشجار، نعم، طعمه كالشهد. ТӀаккха, хӀокху меттехь имам МуджахӀида аьлларг хьахдо цо. Иза, ша, هو شيء كالصمغ аьлча, сегӀаз санна, хӀоцунах сегӀаз санна хӀума ю иза. ТӀаккха сегӀаз санна хӀума ю иза, كان يقع على الأشجار, дитта тӀе ша вахьювлуш хилла йолу, дитта тӀе юьллуш хилла йолу. طعمه كالشهد аьлча, и шахӀда иза, оцу накхарш, масалан, ша и моз доккхуш йолу, и Ӏовшуш йолу и хӀума юй, оцу кепара цунна санна чам болуш хуьлуш хӀума ю иза аьлла хьахдо. وقال وهب аьлла: هو الخبز الرقاق. Иза, хӀоцунах чӀепалг санна долу бепиг дуй, иза ду аьлла. قال زجاج боху: جملة المن ما يمن الله به من غير تعب. ТӀаккха ша и манн бохуш долу дош цунна, чулацам болуш маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха ахь адамо къа ца хьоьгуш, цунна луш долу рицкъах долуш долу хӀума ду-кх иза боху. Яъни, хӀокху аятангахь ма-даллара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигалара вахьа доссош хилла-кх царна, цара хьоьгуш цхьа къахьегар доцуш, царна цхьа а хуьлуш хало йоцуш. Яъни, стигалара вахьа йоссош йолу, вахьа доссош долу рицкъ ду-кх иза аьлла хьахдо. ХӀоцунах, цигахь, цу хьокъехь Ӏеламнаха тайп-тайпана къамел хиллехь, тафсир дечийнахь, ал-манн ва салва иза хӀун ду дуьйцучийнахь. Делахь а, цхьа шеко йоцуш егахь, иза долуш дерг хӀун ду, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна стигалара вахьа доссош хилла долу рицкъ хилар. Иштта цул тӀаьхьа имамул БагӀавис боху: أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أبو نعيم، أخبرنا سفيان بن عبد الملك، وهو ابن عمير، عن عمرو بن حارث، عن سعيد بن زبير رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكمأة من المن وماؤها شفاء للعين, аьлла. И камъа бохуш дерг, иза минал манни ю боху цо, иза манна олуш долу, оцу аятангахь юьйцуш цунах ю иза, ва маъуха, цуьнан хи, шифаун лил Ӏайн, бӀаьргашна дарба ду иза аьлла. ТӀаккха хӀара камъа бохуш ерг, иза тахана евзаш йолу трюфель олуш йолу хӀума ю-кх иза. ХӀинца, тахана вай заман чохь къаьсттина чӀогӀа яьржина ю-кх и бӀаьргашна лечение еш чу юттуш йолу каплиш. И ша, и трюфель бохуш ерг, цхьа латта бухахь хьалайолу цхьа гриб санна хӀума ю-кх иза. ТӀаккха ша оцу грибби санна чам а хуьлу цуьнан, делахь а уггар пайдехь ерг, дика ерг иза, Ӏеламнаха ма-аллара, оцу Шам латтана тӀе хьалайолуш ерг ю аьлла дуьйцу цара. Масалан, Урдунехь хуьлийла иза, я иштта Филистин, оцу меттигашкахь. ТӀаккха хӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана сахьихь хьадис ду хӀара, тӀаккха цхьа шеко йоцуш, иза хила ма-еза кечъян йина, иза лелош хилча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах бахьана дина, дарба дийр ду, нахана. Къалу, тӀаккха цара аьлла, Ӏеламнаха аьлла, кхул хьалха муфассирший тайп-тайпана къамелаш хьахийра цо, кху хӀинца боху цо, къалу, яъни Ӏеламнаха аьлла, فكان هذا المن كل ليلة يقع على أشجارهم مثل الثلج. ХӀара манна хӀокху аятангахь юьйцуш йолу, иза яра хьуна хӀора буьйсанна церан дитташ тӀе вахьа юзуш, مثل الثلج, ло санна. لكل إنسان منهم صاع. ХӀора адамана, яъни оцу бану Исраилаха хилла болу хӀора адамана цхьа соӀа оцу тӀера, и рицкъ хилар царна аьлла. ТӀаккха, хӀо кана бу-кх иза, масала. فقالوا, цара элира: يا موسى, хӀай Муса, аьлла. قتلنا هذا المن بحلاوته فادع لنا ربك أن يطعمنا اللحم. ХӀай Муса, элира цара, хӀокху манно шен оцу марзонца хӀаллакдина-кх тхо. Ахь АллахӀе дехьа тхуна, цо тхуна жижиг даийта алий, жижигца тхуна цуьнга рицкъ ло алий. فأنزل الله تعالى عليهم السلوى. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна и салва яийтара, وهو طائر يشبه السمان. Иза хьоза ду хьуна оцу суманах тера йолуш. Сумана иза перепёлка ю иза. Перепёлка, жима хьоза ду-кх иза, масала. ТӀаккха, وقيل هو السمان بعينه. Цхьаболчара иза и къаьстина и ша и перепёлка ю аьлларш бу боху. بعث الله, Аллах Ӏазза ва Джалла, بعث الله سحابة, Аллах Ӏазза ва Джалла марха яийтар, فمطرت السمان في عرض ميل وطول رمح في السماء. ТӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла оцу мархига, оцу марха чуьра вахьа йоссийра, догӀа санна, и сумана олуш долу хьозарчий вахьа доссийра. Иза муха хилла хьуна аьлча, في عرض ميل, масалан, шен и хӀоцунаха, шен и шоралла юй цунна, и шоралла цхьа мийла санна йолуш. Мийла иза 2 километр герга йолуш йолу расстояние ю-кх иза. Иштта, وطول رمح في السماء, وطول رمح, шен яхалла и копьё санна йолуш. 2 метр герга, 2 метр герга хуьлу-кх иза. Масалан, оцу Аллах Ӏазза ва Джалла тигалахь царна, хӀоцунах, я шораллехьа 2 километр герга йолуш, яхалла цунна 2 метр хир йолуш. Масалан, и нах цхьаболчарна хьакха ма-дарра, и ша и бану Исраила, уьш бегӀа цхьа могӀа санна дӀабоьдуш хилла, иштта царна тӀехула оцу кепара Аллах Ӏазза ва Джалла и вахьа йоссийна хилла аьлла хьахдо цхьаболу Ӏеламнаха. ТӀаккха тигалахьа оцу кепара, оцу суьртахьа царна вахьа йоссийна хилла иза аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха بعضه على بعض. نعم, до меттахь ма-аллара, بعث الله سحابة فمطرت السمان في عرض ميل وطول رمح في السماء بعضه على بعض. ТӀеттакула уьш Аллах Ӏазза ва Джалла царна вахьа йоссийна. وكان الله ينزل عليهم المن والسلوى. Аллах Ӏазза ва Джалла царна и манна, салва йоссош яра كل صباح من طلوع الفجر إلى طلوع الشمس. ТӀаккха хӀора Ӏуьйранна من طلوع الفجر, хӀоцунаха Ӏуьйра ламаз хан хуьлу хан ю-кх иза. Оцу хенахьа إلى طلوع الشمس, малх хьалабаллалц, فيأخذ كل واحد منهم ما يكفيه يوما وليلة. ТӀаккха церан хӀораммо хьаоьцура шайна кхачам хир болччула цхьана денахьа, цхьана буса яаллалц. وإذا كان يوم الجمعة, тӀаккха пӀераскан де долчу хенахьа, أخذ كل واحد منهم ما يكفيه ليومين. Цара хӀораммо хьаоьцура шайна шина денахьа кхачаме хир йолччуьра хьаоьцура цара, لأنه لم يكن ينزل يوم السبت. ХӀунда аьлча, тӀаккха субботехьа вахьа юш яцара царна тигалара и манна, салва. Манна ва салва. Цул тӀаьхьа боху Аллах Ӏазза ва Джалла: كلوا, أي وقلنا لهم, оха элира цаьрга: كلوا, яа аша аьлла, من طيبات, حلالات, цӀена долчунах, хьанал долчунах дерг яа аша, ما رزقناكم ولا تدخروا الغد، ولا تدخروا لغد. Аша шайн рицкъ делларг яа аша аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла цаьрга. Кханенна юккъера аьлла, дӀа ма йиллашне, кханенна дӀаюьллу шаьш олий, совнах хьа ма эцалашне. ففعلوا, цара шайга Аллах Ӏазза ва Джалла шайга и аьлла доллушехьа, кхин совнах хьаэца буьйлабелира уьш, шайн хьаоьцуш дӀаехка буьйлабелира уьш, кхана юур ю-кх ас аьлла. فقطع الله ذلك عنهم, тӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла церах дӀахадира иза. ودود وفسد ما ادخروا. ТӀаккха цара и дӀайиллина йолу хӀума, и цунах нӀаьний дира иза, хӀаллак хилира иза. Вон хилира иза. دوّد боху, цунна нӀаьний дира, وفسد аьлча иза вон хилира. فقال الله تعالى, Аллах боху Ӏазза ва Джалла: وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Шайна цара цхьа а зулам ца дина, шаьш шайна зулам деш бара уьш боху Аллах Ӏазза ва Джалла. أي وما بخسوا بحقنا. Яъни уьш бацара хьуна, боху Аллах Ӏазза ва Джалла, сан хьакъ эшош бацара хьуна уьш, тхан хьакъ эшош бацара уьш, ولكن كانوا أنفسهم يظلمون, делахь а шаьш шайна зулам деш бара уьш, باستيجابهم عذابي, цара шаьш шайна важиб хуьлуьйту сан Ӏазап. فقطع مادة الرزق, тӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла царна и доссош хилла оцу рицкъанах дерг дӀахадира церах, الذي كان ينزل عليهم, царна доссош хила долу, بلا مؤنة في الدنيا ولا حساب في العقبى. Яъни царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, بلا مؤنة في الدنيا, дуьненахьа царна цунаха тӀаккха кхин рицкъа а хир доцуш, я эхартахь царна цунаха, ولا حساب في العقبى, я эхартахь царна цунаха хьесап хир доцуш. Яъни, كان ينزل عليهم بلا مؤنة في الدنيا аьлча, яъни, дуьненахь къа хьоьгуш, масалан, доккхуш рицкъа дацара иза цара. ТӀаккха иштта эхартахьа царна цунах хьесап хир доцуш, доссош хила долу и рицкъа АллахӀа царах иза дӀахадира. Цул тӀаьхьа боху имамул БагӀавис, رحمه الله: أخبرنا حسان بن سعيد المنيعي، أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي، أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان، أخبرنا أحمد بن يوسف السلمي، أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن همام بن منبه. أخبرنا أبو هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا بنو إسرائيل لم يخبث الطعام ولم يخنز اللحم. Абу ХӀурайрас дуьйцура хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: Бану Исраил хилла бацахьара, لم يخبث الطعام, яа-м, яъни, бехлур яцара, хӀоцунаха, вайн ма хаъара, яа-м оцу юкъахьа иза бехлуш хуьлу-кх иза. Яа-м бехлур яцара, ولم يخنز اللحم, иштта жижиг а вон хир дацара аьлла. Ша, خنز يخنز бохуш дерг иза, яъни, نتن бохуш долу дош ду, вон хилар, яъни نتن، ينتن тӀера, оцу тӀера хьадогӀуш ду иза. ولولا حواء لم تخن أنثى زوجها الدهر. Хьавва яцахьара, Хьавва хилла яцахьара, зудчо шайн цӀийнан дена шен дахарехь цкъа ямартло йийр яцара цо аьлла. То есть, кхунах лууш дерг, пайхамар вукху хьадисан тӀе а тевжина, хӀоцунах цхьаболу зударша, масалан, олуш лелош дерг, ша, стаг ша долу дахарехьа, цунна дика дича, хьоьгара цкъа цхьа а дика ца гина шена олуш, шен цкъа шен дахарехь алар. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. И кхул хьалха хилла долу хьадис, иза Бухари, Муслим шайна деана хьадис ду. ХӀокху аяташкахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: Оха элира цаьрга, цу юрта чу гӀо аьлла. ТӀаккха цигара шайна ма-дезза, шайна луъ-луъучара даа а даа аша аьлла. Кевнех чу гӀолаш аьлла, кевнеха чу довла аьлла цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу кевнех чу довлий, тӀаккха шаьш чоьхьа долчу хенахь охьа а теӀаш. Охьа а теӀаш, оцу кевнех чоьхьа довла аьлла цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم». ТӀаккха шаьш чудоьдучу хенахь аша ала, ала: «Гечдехьа тхуна, хӀай тхан Дела», аьлла. ТӀаккха оха гечдийр ду шуьгара дийлинчунна къиношах. Иштта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, диканаш деш болчарна ял алсам йоккхур ю оха. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, ткъа зуламхоша хийцира шайга АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла дош а цара хийцира кхечу дашца. ТӀаккха стигалара Ӏазап доссийра. Стигалара Ӏазап доссийра оха царна, стигалара Ӏазап доссийра оха зуламхошна, оцу зуламхошна тӀе. Уьш Ӏеса бовлар бахьанехь. ХӀокху аяташкахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, яъни имам БагӀавис боху кхун тафсир дечу хенахь: «وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية», оха оцу юрта чу гӀо цаьрга аьллачу хенахь, «سميت القرية قرية», оцу юртах, яъни къарьят аьлла аьлла, «لأنها تجمع أهلها», хӀунда аьлча оцу юрто оцу чохь Ӏаш болу нах вовшах тухун дера, уьш хьагулбо дера цо. «ومنه المقراة», иштта цунах ду хьуна и макъарра бохуш долу дош, «للحوض», хьавд дуй, хӀо цунах, татол эр ма дац вай цунах. Яъни хьавд ю-кх, шайн чохь хи гуллуш йолу йоккха меттиг ю-кх иза. «لأنها تجمع الماء», хӀунда аьлча оцу чохь хи хьагулло дера. Оцу хьавдан чохь хи хьагулло дера, цунах ал-макъарра аьлла. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما: «هي أريحاء، وهي قرية الجبارين، كان فيها قوم من بقية عاد». ТӀаккха Ибн Ӏаббас боху, и юрт АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь юьйцуш иза Арихьа олуш йолу юрт яра боху цо иза. Арихьа бохуш йолу и юрт тахана иза Филистин латтана тӀехь ю и юрт, и меттиг. ТӀаккха Ибн Ӏаббас цул тӀаьхьа боху иза, ша и джаббаринаш хилла болу, хӀоцунах нахана зулам деш и анди хилла болу, оцу Ӏада къомах бисина хилла болу, уьш Ӏаш хилла болу меттиг яра иза. Арихьа, наам, Филистинахь ю аьлла ду-кх иза. ТӀаккха «يقال لهم العمالقة». Оцу нахаха, оцу Ӏада къомах бисина хилла болу, оцу юртахь Ӏаш хилла болу и джаббаринаш, и къиза наха, цераха ал-Ӏамаликъа олура. «ورأسهم», церан коьртехь верг вара Ӏуж ибн Ӏунукъ бохуш. Цуьнан цӀе хилла иза. «وقيل», цхьаболчара аьлла, Балкъа олуш йолу меттиг. Яъни, «وقيل», цхьаболчара, и юрт АллахӀа хьахийна йолу Балкъа олуш йолу юрт яра боху цо. «وقال مجاهد», боху, иза Байтул-Макъдис ду аьлла цо иза. «وقال الضحاك», боху, «هي الرملة والأردن وفلسطين وتدمر». ТӀаккха Даххьакаса хӀара йиъ гӀала хьахийна цо. Церах, масалан, и Рамла олуш ерг ю, иза Ӏеламчу наха Филистинехь ю олу. ТӀаккха Урдун ю, ша Филистин ю, Тадмур ю, Тадмур, иза тахана Сирехь йолу Пальмира олуш йолу гӀала ю-кх иза. «وقال مقاتل», аьлла, Илья бохуш йолу гӀала ю аьлла цо иза. ХӀара Илья бохуш йолу гӀала, والله أعلم, иза Италехь цу агӀор цхьана юй те бохуш ву-кх со иза. «وقال ابن كيسان», аьлла, иза аш-Шам, Шам ю иза аьлла. Шам ю, Шам чу лаьцна цо. «فكلوا منها حيث شئتم رغدا», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «موسعا عليكم», шайна, яъни кхачам болуш а, шайна лаьачул а оцу юрт чу гӀой, цу чохь долу рицкъ даа аша, боху цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وادخلوا الباب», яъни «بابا من أبواب القرية», оцу юьрта, цунна йолуш йолу масех неӀарха, цхьана неӀарх чу гӀо шу. «بابا من أبواب القرية وكان لها سبعة أبواب». Цунна ворхӀ неӀ яра. Чудоьдучу хенахь муха баха безаш хилла аша? «سجدا», яъни сужуд дина болуш, ай «ركعا», рукуӀехь болуш, «خضعا», АллахӀана муьтӀахь хилла болуш, вахьтаьӀна болуш, «منحنين», шайн кортош вахьтаӀийна болуш. وقال وهب боху: «فإذا دخلتموه فاسجدوا شكرا لله تعالى». Шу оцу юрта чу девллачу хенахь, аша АллахӀана шукар деш цунна сужуд делашне, «وقولوا حطة», аша алашне, «حطة» бохуш долу дош алашне. قال Къатадас боху: «حط عنا خطايانا», али чу гӀолашне, я АллахӀ, тхан къинош тхоьх дӀадахахь бохуш. «أمروا بالاستغفار», царна омар динера шайна гечдар деха аьлла. قال ابن العباس боху: «لا إله إلا الله». لأن, и цунах лууш долу дош, «فقولوا حطة» бохуш долу дош, иза «لا إله إلا الله» бохуш долу дош ду аьлла Ибн Ӏаббаса иза. «لأنها تحط الذنوب», хӀунда аьлча цо къинош дӀадоху. ТӀаккха, ورفعها على تقدير. ТӀаккха цхьаболчара цунна иза, цунна такъдирангахь цунна маьӀна ду аьлла, رفعها على تقدير аьлча, и дош маьӀнанга даьккхина, цунах, яъни, цунна даг чохь лууш дерг, цунна хӀун ду бохург ду аьлла цо иза. قولوا مسألتنا حطة. Аша олийла, тхан дехар حطة ду-кх аьлла. حطة бохург иза, яъни, طلب المغفرة ю иза, хьайна гечдар дехар. نغفر لكم خطاياكم. ТӀаккха АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, аша шайна гечдар дехча, نغفر لكم خطاياكم. Оха шуна шу къиношна гечдийр ду. من الغفر وهو الستر. Иза къайладахьар ду иза. ТӀаккха, فالمغفرة تستر الذنوب. Гечдаро къинош дӀахьулдо. وقرأ أهل المدينة ونافع بالياء وضمها وفتح الفاء. ТӀаккха, Мадинатан ахӀланна болуш болу къурраша ва НафиӀса, хӀокху меттахь НафиӀа оцу Мадинатан ахӀлах волу къари ву-кх, валлаху аӀлам, отдельно хьахавина цо иза. ТӀаккха цара иза муха дешна боху цо, بالياء, نغفر бохуш дерг дуй иза, на долчохь, нун долчохь я дуьллуша, وضمها, цунна домма тухуша, тӀаккха фаан фатхьа тухуш. نغفر аьлла маьӀна доху цунна. لا، يغفر. Я царна ма ду иза. يغفر لكم خطاياكم аьлла дешна боху цара. وقرأها ابن عامر بالتاء وضمها وفتح الفاء. Абу Ӏамирса иза муха дешна, оцу нун меттана та дуьллуша, цунна домма тухуша, фаан тӀехула фатхьа тухуш. Яъни, تغفر аьлла, تغفر لكم خطاياكم аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун боху цо? وفي الأعراف قرأ جميعا ويعقوب بالتاء وضمها. АӀраф чохь деана дош дуй иза? نغفر бохуш, оцу кепара деана дош. Оцунна АӀраф чохь деанарг муха дешна боху цо? Ва хӀинца хӀула хьал хьахийна болчара массара, иштта Яъкъубса بالتاء وضمها, цига та дуьллуша, цунна домма тухуш. ТӀаккха, наӀам, تغفر لكم خطاياكم аьлла. وقرأ الآخرون, бисинчара дешна, فيهما, оцу шинни аятангахьа, хӀокху аятангахь, оцу АӀраф чохь деана аятангахьа, بنصب النون وكسر الفاء, нунан касра, нунанна насб дешна, фаан касра дешна, نغفر аьлла, хӀокху хьамадар дешна цара. وسنزيد المحسنين, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ثوابا من فضلنا. Ша шуна, яъни, шу оцу йолангахь сов дохур ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шайгара къинхетамца. فبدل, فغير, хийцира, الذين ظلموا, зулам дина болчара, яъни أنفسهم, шаьш шайн зулам дина болчара, وقالوا, цара элира, قولا غير الذي قيل لهم, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайга ала аьлла долу дош доцуша кхин дош элира цара. وذلك أنهم بدلوا قول الحطة بالحنطة. Иза хӀун дара хьуна аьлча, цара и хьитта бохуш долу дош цаьрга ала аьлла хилла долу, хийцира цара иза кхечу даше аль-хьинтӀа аьлла. Яъни хӀокху меттахьа, хӀоцунаха хьитта бохуш долу дош тхуна гечдар деха аьлла маьӀна ду-кх цунна, а цара хьинтӀа аьлла-кх, яъни хьинтӀа иза кӀа ду иза. فقالوا بلسانهم, цара шайн маттаца элира, حطانا سمقاثا аьлла. ХӀара, Ӏарбойн маттахь маьӀна долуш дешнаш дац уьш, أي حنطة حمراء аьлла. ЦӀе кӀа ду-кх иза, масалан, цӀе кӀа. КӀа, пшеница ю-кх иза. ТӀаккха استخفافا بأمر الله تعالى, АллахӀа дина долу омар дуй, иза дай хеташ, иза, яъни, цунна мах ца хеташ, иштта, хӀоцунаха и дешнаш элира цара боху. وقال مجاهد боху, طؤطئ لهم الباب, тӀаккха царна и неӀ, уьш чу гӀо аьлла хилла болу и неӀ яра, и гӀап дара, иза охьатаӀийра царна иза, жима лахйинера иза. ليخفضوا رؤوسهم, цара шаьш оцу чоьхьа болчу хенахь шайн кортош цаьрга вахьтахь байтархьама. فأبوا أن يدخلوها سجدا. ТӀаккха сужуд дина болуш, яъни вахьтаьӀна болуш, рукуӀехь элира кхул хьалха хьахийначу хенахь. И рукуӀе бахана болуш, вахьтаьӀна болуш, чоьхьа бовла уьш юхакхийтира, فدخلوا على أستاتهم مخالفة في الفعل. ТӀаккха шайн оцу тӀехьенаш царний, хӀоцунах чоьхьа бевлира уьш. ТӀехьа ваха хьийжана, хӀоцунах лаьтта ваха хӀуъу, масалан, шайн тӀехьенна тӀе. Иштта ваха хиъна, оцу кеппара, букъ тоьхна болуш чоьхьа бевлла хилла уьш. مخالفة في الفعل. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта оцу хӀу вахьтаьӀна долуш чу гӀолашна аьлла долу, цунна хилпало еш, цунна, яъни, мухалафа еш, оцу кепара чу бахара уьш, كما بدلوا القول, цара АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайга ала аьлла хилла долу дош цара хийцадина ма-хиллара, وقالوا قولا غير الذي قيل لهم, тӀаккха цара ала олуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайга ала аьлла долу дош доцуш кхин дош. Цул тӀаьхьа боху имам аль-БагӀавис, رحمه الله: أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا إسحاق بن نصر، أخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن المنبه أنه سمع أبا هريرة يقول، цунна Абу ХӀурайрас, رضي الله عنه, олуш хезара аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قيل لبني إسرائيل ادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة. Бану Исраилга аьллера, шу оцу гӀапах чоьхьа довла, سجدا, вахьтаьӀна долуш, وقولوا حطة, аша ала АллахӀе шайн гечдар, АллахӀе хьитта бохуш долу дош олуш, яъни шайн гечдар доьхуш. فبدلوا, цара хийцира, цара, яъни шега аьлларг хийцира цара. فدخلوا, тӀаккха уьш чоьхьа бевлира, يزحفون على أستاههم, оцу шайн тӀехьенаш тӀехьа текха-текхаш. وقالوا, цара элира: حبة في شعرة аьлла. Яъни оцу кӀанах болуш болу буьртиг аьлла, оцу кепара и дош цхьаьна хийца а деш, субхьаналлахӀ, иштта чоьхьа бевлира уьш баха. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. فأنزلنا, тӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء. أي أرسل الله عليهم طاعونا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха царна тӀаӀун йоссийра, тӀаӀуна, иза цамгар ю-кх иза, чума олуш волу цамгар ю-кх иза. فهلك منهم في ساعة واحدة 70,000. Цхьана сахьт чохь 70 эзар стаг велира церах баха. بما كانوا يفسقون، يعصون ويخرجون من أمر الله تعالى. Уьш Ӏеса хилар бахьана долуш, тӀаккха уьш АллахӀан омар чуьра арабовлар бахьана долуш, АллахӀана, яъни, муьтӀахь ца хилар бахьана долуш. Кхузахь тахана вай тафсир дерзор ду вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.